أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dikumpulkannya Allah Subhanahu wa taala di tempat ini, di majelis ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa taala kiranya mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita zahir batin, dan mudah-mudahan pula daripada dosa kedua orang tua kita, jiran tetangga kita, dan mudah-mudahan kita barataan keluarga kita senantiasa diberi Allah keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan dipanjangkannya umur kita semua dalam taat ibadah kepadanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga kita, memelihara kita, dihindarkannya kita semua dari bala macam musibahnya Allah, dan mudah-mudahan kita beratan senantiasa pula diberikan Allah keselamatan di dunia, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid darain amin. Pasal ke-13, cara-cara salat sunat. Pertama ada namanya salat isyraq. Jadi selagi yang akan datang ini bahwasanya kita membahas tentang sembahyang-sembahyang yang disunatkan. Jadi ada sembahyang itu sembahyang sunat, ada namanya sembahyang wajib. Yang mana yang wajib itu adalah modal kita, adapun yang sunat adalah hujungan kita. Itu ibarat kita berdagang. Jadi bila mana tiap-tiap kita mengerjakan yang wajib, maka itulah adalah sesuatu gawian ibadah kita yang mesti kita gawi. Artinya kadada berlebih selebas daripada itu. Kenapa tadi? Karena ibadah kita cuma nang wajib. Adapun yang sunat, maka itu namanya adalah rihul mal, hujungan lebih dari nang wajib. Jadi bila mana kita hendak banyak hujungannya, hendak banyak kelebihannya, itu gawi nang sunat. Misal kita ini menggawi nang wajib itu seumpama bila mana kita berjalanan, umpama ka Banjar cukup besi duit sagan taksi aja. Sagan taksi aja pulang balik. Cuman apa? Liur pahit. Kada kau singgah di Batua, kada kawa. Inggih kada kau singgah di Kiomol, kada kawa. Kenapa? Mayu sagan taksi aja. Itulah nangarannya nang wajib. Nah, otomatis bila mana kita hendak nyaman di perjalanan, kawajuas membakso Batuah, inggih kawajua ka Kiomol, biar berjalanan sampai ke atas turun pulang. Ada bailanya ada.
Maliat aja kada bayar ya. Inggih kawa jua kaina singgah sampai ke Gambut ada tenda biru kau aja singgah. Lah inggih macam-macam nah. Kenapa jadi kawa? Karena ada lebihan dari sangu ongkos taksi. Nah cuma nah kayak itu juga di akhirat kan nang wajib itu cukup di akhirat saja. Nah artinya nang dapat nyamannya di kubur, nyamannya di padang mahsyar, nyamannya di titian siratal mustaqim. Inggih itu nyamannya di situ karena kayak apa? Ya perkara nang sunat kan. Inggih amun nang wajib teh ya hampai aja bang juga ka surga hampai aja. Cuma nang kaya orang juga tuh di titian siratal mustaqim 3000 tahun perjalanan. Laos bener orang sudah mengitik di surga seorang orang jalan aja. Inggih di padang mahsyar lawas kapanasan kaya orang juga di urang kada dong dingin di padang mahsyar han eta cuma sampai aja juga bang. Inggih itu supaya kita ini ada motivasi pandurung manggawi nang sunat. Inggih bukan jangan artinya jangan cuma cukup merasa cukup cuma diwajib jangan kayaknya kada nyaman kita di akhirat walaupun selamat juga sampai juga ke banjar cuma pahit liur kan eta. Inggih nah jadi apa gawi jua nang sunat itu yang pertama adalah kemudian nang sunat-sunat itu apa itu adalah cara kita mutabaah lawan Rasulillah. Nah, kan kita bapada cinta lawan Rasulillah bapada sudah. Inggih aku nengku katujui Nabi kita Muhammad. Nah, aku sayangi Nabi kita Muhammad. Memang ada buktinya. Salawat dibaca dimutung alhamdulillah. Nah kemudian apa nang sunat-sunatnya juga dibanyaki digawi juga. Nah lah inggih kenapa tadi tanda kita cinta lawan Rasulillah. Nang sunat-sunat banyak. Ada nang sunat-sunat nang ngarannya sunat rawatib. Itu nang menggampiri mendampingi nang wajib. Inggih sebelum subuh 2 rakaat. Sebelum dan sesudah zuhur 2 rakaat. Sebelum asar 2 rakaat. Imbah maghrib 2 rakaat. Nah, nggih kena pulang napa imbah isya 2 rakaat. Itu ngarannya sunat rawatib. Nang manggampiri sembahyang. Nah, itu jangan kada digawe juga. Nah, lah inggih supaya berujung. Nah, selepas daripada itu karena selain sunat rawatib nang manggampiri sembahyang wajib, ada karena sunat-sunat muakkad pulang. Inggih artinya parak bener lawan wajib. Nah, contohnya napa sarigi akan datang isyraq ngarannya. Ada karena sembahyang duha ngarannya. Ada sembahyang witir ngarannya. Nah, lawan kita sunat. Cuma lawan Rasulullah wajib. Nah, jadi kembali ada namanya kita bahas di antara salat yang sunat itu yang pertama ngarannya salat isyraq. Salat isyraq itu dikerjakan 2 rakaat ketika sudah timbul matahari. Lapasnya usalli sunnatal isyraqi rak'ataini lillahi ta'ala. Niatnya aku sembahyangkan sunat isyraq 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Jadi ada namanya sembahyang isyraq yang mana dilakukan atau dikerjakan itu 2 rakaat kada lebih. Adakah isyraq 4 rakaat kada ada? Inggih. Lain pada sembahyang duha Allah adalah amun duha 2 boleh, 4 boleh, 6 boleh, 8 afdal. Ada witir 1 rakaat boleh, 3 rakaat boleh, 5 boleh, 7 boleh, pokoknya banyak. Asal ganjil. Kan ada pilihannya kalau isyraq 1 aja, 2 rakaat. Nah, lah inggih. Kada boleh lebih. Nah, inggih waktunya ketika sudah timbul matahari. Jadi matahari timbul, imbah timbul. Nah, kalau bahasa bahari segala. Inggih ada lagi apa? Satumbak. Nah, timbulnya tuh. Nah, artinya lumayan tinggi sudah. Nah, cuma kalau kita wahini sudah teknologinya lumayan canggih. Pada bahari ada sudah buka HP. Apabila waktu isyraq wilayah Binuang, misal langsung timbulnya. Nah kada barago-rago ini
mau ukur dulu ada bisa diukur lagi. Nah kita percaya sudah teknologi kita mau empati. Nah lagi sampai nang kayak awal puasa, awal Ramadan ya, nang kayak hari raya kan kita disuruh apa mau empati pemerintah karena pemerintah itu berisian teknologi nang bagus. Nah lalu kita umpatan situ kan macam itu. Nah, jadi kita hanya waktu binuang, misalnya waktu rantau isyraq apabila nah, ada tuh kan nyaman benar mencari biar. Nah ya lah inggih. Nah sudah dia sesudah timbul matahari. Nah jadi sembahyang sunat inggih nang disunatakan Rasulullah, disunatakan Allah nang digawe Rasulullah itu mulai imbah subuh sampai tengah hari itu 2 aja gawiannya. Pertama sembahyang isyraq, yang kedua sembahyang duha. Nah 2 aja. Kadada nang lain nang Nabi menyuruh. Nah jadi gawian lah. Inggih nang disembahyakan itu ada 2 macam, sembahyang isyraq dan sembahyang duha. Nah di kitab Hidayatus Salikin itu inggih karena di sana kita dituntun supaya 24 jam beribadah. Dituntun dulu. Jadi bahasa kitanya ini penggawian ibadah nah selama 24 jam. Nah lalu ada sembahyang isyraq, ada sembahyang duha. Lalu kan waktu itu masih kosong. Sapang ada waktunya isyraq 2 rakaat 5 menit. Sapang ada duha misalnya 8 rakaat juga setengah jam misal. Kan 1 jam lagi berarti waktu itu banyak lagi. Nah itu kisahnya apa? Diisi dengan menuntut ilmu, diisi dengan berzikir. Kenapa tadi? Karena itu aja semua yang sunatnya yang disunatkan. Nah itu. Nah kemudian lagi bahwasanya di ketika setelah salat subuh itu ada pulang waktu nang kosong sebelum menggapai waktu isyraq. Ya kalah subuh jam 5 ya kurang lebih anggap. Kaina tuntung bawirid jam 5:30. Inggih kaina isyraqnya jam 6:15 misal. Berarti kan ada setengah jaman lebih tah. Nah, ya Allah kurang lebihnya tah. Nah, ya nah kita isi aja napa kalau kita pilih salikin napa isilah waktu sebelum isyraq baca Quran. Inggih baca salawat, baca istighfar, baca zikir. Kan macam itu supaya napa sampai ke isyraq tadi. Nah, inggih. Nah, disinilah yang kelebihannya ganal. Sembahyang subuh berjamaah. Kemudian bawirid berzikir sampai waktu isyraq tanpa ada perkataan dunia. Ini tanpa ada pekerjaan yang sifatnya dunia. Sifatnya lah perkataan boleh aja pandir amun nang manfaat menggarak laki. Iyalah pandir. Masa aku jar kada ku pandir abahnya aja maaf benar tadi aku mengamalkan sembahyang isyraq. Lalu kada digarak laki misalnya nak kada kawa itu ngarannya kan perkara akhirat itu walaupun bepandir cuma perkara akhir menggerak laki menggerak anak misal tah nyala inggi ada orang bisa bilang assalamualaikum sunyi aja kenapa tadi kalau pina kada dapat fadilat bepandir padahal kan waalaikumsalam perkara akhirat juga membalas salam. Nah ya jadi pemahamannya nang perkara dunia malolo lah perkara dunia malolo. Nah inggi jangan jadi ada jangan betakun kalau mau gay HP bang. Nah, ya mau gay HP, mbak subuh, bawirid, hadang isyraq, kan lumayan nih bawa rapat jam setengah aja mau gay HP, juga becet-cetan misalnya di WhatsApp lah. Nah, enggih sama hukumnya, amunnya pandirannya dunia, sama citarnya masalah dunia, kayak bapandir dunia juga sama. Nah, jadi kaina dulu gay HP masalah dunia tak? Nah, ya lah enggih. Kaina dulu bagawian masalah dunia kecuali kena gawiannya akhirat juga. Ya lah ini kada jadi masalah. Nah sudah. Lalu apa tadi? Sembahyang subuh berjamaah. Inggih maraha anak dilanggar di rumah berjamaah. Kemudian apa berzikir sebagainya sampai waktu isyraq sampai isyraq 2 rakaat. Ya najar Nabi napa kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin tamatin. Nah kepada umrah.
Ya jadi Nabi apa orang nang demikian sembahyang subuh berjamaah, bawirid, berzikir sampai waktu isyraq sembahyang 2 rakaat ini mendapat pahala seakan-akan pahala haji dan umrah. Tamatin bahkan sempurna, mabrur, makbul. Nah, bahkan disambut Nabi 3 kali. Sempurna benar. Nah itu padilat namunnya kada berjamaah subuhnya berarti padilatnya kada sama kayak ini. Nah, cuma dapat aja pahala sunat isyraq lah. Kalau punya kada berjamaah pahala ya sama sunat isyraq jangan. Cuma ini kan padilahnya lebih lagi. Amun berjamaah iya nang kaya bahagia umrah. Amun kada berjamaah pang kada macam ini berarti pahalanya ada aja pahala nang lain lagi. Nah kan kayak eta. Nah ini padilahnya nang ganal nih. Nah lah enggak. Seandainya toh nah jata pandir aku di masalah dunia. Nah pang tadi kawan bertawaran iwak bang, misal dah kayak Pak sembahyang isyraq saja kada apa-apa, cuma kan padilah nang ini kada dapat. Cuma padalah pahala sunat tetap aja. Kalau pang bisa tabakar sembahyang isyraq sudah kada tabakar. Pas anu aja kau jadi kerjakan, cuma kan padilahnya ini kada dapat. Misalnya kita bepandir sampai subuh tadi bagawian, subuh tadi salang ke pasar loh. Nah, sampai isyraq misalnya, ayo gawi kada apa-apa. Cuma padilah nang ini kada dapat. Kada nang batal tak? Nah, kada nang batal gawiannya tak ada. Nah, nggih. Boleh aja. Nah, nggih boleh aja. Nggih, berjamaahnya dilanggar, isyraqnya di rumah. Nah, soalnya kaum kan abut kada sing bulikan. Lah ingin apa ajar kaum kada sing bulikan buat jamaah nih. Nah, lah nggih. Hendak dimati sangit lampunya. Ya lah nggih. Ada apa di rumah? Ajar. Kada jadi masalah. Nah, kalau bawirid itu sebenarnya asalnya wiritan itu nang ibadah sembahyang itu memang kada berjamaah. Makanya bubuhan lah Muhammadiyah itunya kada bawirid kada berjamaah. Cuma nya ka pinggir bawirid masing-masing. Nah, kita ahli sunnah wal jamaah inggih itu diadatakan berjamaah karena mau kada berjamaah kada bawirid. Lihat aja misalnya orangnya 20 amun kada dipimpin kira saparuh nang badiam aja bulik sapalihna jadi makanya kita ahli sunnah wal jamaah dipimpin berjamaah. Lalu pertanyaannya kada berjamaah bawiridnya boleh benar? Nah, boleh aja. Ka rumah apalagi boleh aja. Nah, ya kada jadi masalah. Kada masalah lah. Inggih cuma tadi kembali banyak gawian di zaman Rasulullah itu sendiri-sendiri kada berjamaah, cuma banyak gawian setelah sahabat-sahabat berjamaah. Contoh sembahyang tarawih. Sembahyang tarawih asalnya kada berjamaah. Ketika di zaman Sayyidina Umar diulasidin berjamaah. Kenapa tadi? Karena banyak orang kada manggawi. Nah, eta. Inggih. Jadi itu banyak diulah berjamaah kenapa? Supaya tagawi barataan. Nah, jadi banyak. Kayu wirita asalnya dasar masing-masing bujur. Inggih, cuma dikumpulkan oleh ulama kita digawi berjamaahan rame jadinya. Nah, walaupun kata-katanya bid'ah, cuma bid'ahnya hasanah. Nah, ya le. Nah sudah. Nah jadi napa? Tadi kembali. Jadi kerjakan tadi napa? Sembahyang berjamaah supaya pahalanya dapat lah. Sembahyang berjamaah subuh, bawirid, berzikir sebagainya sampai waktu isyraq. Sembahyang isyraq 2 rakaat dapat pahala haji umrah nang sempurna. Cuma ingat jangan dipaham. Kada usah lagi aku berhaji. Kada usah lagi aku berumrah. Cukup haja aku sembahyang isyraq 2 rakaat palar duit 30-20 juta. Lain. Ampun maaf kalau umpamakan demikian. Maaf. Inggih, wadah itu banyak sama ngaran. Cuma lain rasa, lain bentuk, lain harga. Ampun maaf bingka. Ada bingka nang kayak cangkir atau kayak bercangkir atau bulat nang eta. Ada juga bingka nang itu apa ngarannya nang bundarannya 5 anam lah. Anam kah? Oh anam. Kada hitungnya rajin. Lah anam buting itu sama pada bingka. Pada bingka aja. Ya lah sama. Cuma bingka nang di warung tadi nang bulat-bulat tadi itu harganya 2000.
Ada bingkanang bebundar-bundar anak tadi bundarannya berapa? Hakon 30.000, hakon salawi. Kenapa jadi beda harga? Karena lain jua rasa, lain jua bahan, lain jua harga. Jadinya nak itu jua amunnya fadilah haji umrah sama Isra lawan haji umrah tulak ke Makkah lain. Itulah. Apalagi ditambah melihat Ka'bah, beribadah di Masjidil Haram 100.000 gandaan. Nah, ini 100.000 gandaan beribadah di Masjidil Haram. Kalau di Masjid Nabawi 10.000. Kalau Masjidil Aqsa 5.000 gandaannya. Palar benar pian. Ini makanya dipasani paguruan dari amunnya ke Makkah aja sih ke Madinah nang dibanyaki apa amalan sembahyang qadaan banyaki. Napa tadi? Sapala benar gandaannya. Nah, itulah engge sembahyang qadaan jadi banyaki. Ya Allah engge misal tah engge napa amalan sudah haji sembahyang sunat sudah sembahyang qadaan dibanyaki. Nah, kenapa tadi? Karena gandaannya banyak. Nah, ya harapan kita kan kita banyak ketinggalan sembahyang, bukan sengaja bang meninggalkan karena kojar sengaja 1 tahun 2 tahun nggak sembahyang karena ke Makkah membayari jangan juga kayak itu. Itu sengaja pulang ngarannya, enak kita sudah jangan bayari kita nah cuma kalau nak ada bayari lagi kalau nak apa sembahyang qadaan pulang di sana palar benar 100.000 gandaan di Makkah. Nah, menjadi Madinah 10.000. Nah, yalah enggih. Nah kan lain ada Ka'bahnya ya leh, ada Masjidil Haramnya, lain. Nah enggih. Cuma itu bahasa kitanya ini fadilah diberikan Allah satu bagi orang yang kada mampu ada aja kesenangan di hati. Kada mampu ada duitnya, kada mampu awaknya lama, kada mampu kada kawat tulak, kan ada aja apa fadilahnya nang demikian. Jadi kada sakit hati benar, ingin kada kawat tulak, kada ada duitnya, kada ada kawat awaknya. Satu. Yang kedua haji umrah ini kada kawat tiap hari. Amun Isra kawat tiap hari. Nah kan kayak itu pulang tah. Nah ini jangan dipaham nang kayak tadi, jangan nang dipaham tadi kada sarana tulak lagi palar duitnya kada mau. Nah, lah yang Tuhan lah macam itu. Jadi pertama bagi orang yang kada kawat tulak apapun sebabnya ada aja Isra. Bahagia aja tetap. Yang kedua kawat tiap hari manggawe haji umrah. Nah, umumnya ke sana kada kawat tiap hari. Nah, ya lah jadi fadilahnya demikian itu apa manfaatnya bagi kita. Nah, nggih. Nah, jadi salat Isyraq dikerjakan 2 rakaat ketika sudah timbul matahari imbah subuh lah. Nah cuma tadi imbah timbul matahari lah karena ada pian nang sembahyang sunat nang haram hukumnya inggih kita kerjakan. Nah inggih nang ada di kitab itu 5 ada 5 macam nang sembahyang sunat inggih nang di tegah atau nang dilarang itu ketika sembahyang tadi 5 macam sembahyangnya waktunya. Pertama ba'da salatis subhi hatta tatlu'asy syamsu. Sesudah sembahyang subuh sampai timbul matahari. Itu sembahyang sunat. Makanya kada ada ba'diyah subuh leh. Nah kada ada. Jadi kita jangan ada kalau kada ada jangan diada-adakan. Lah enggih kena jadi haram hukumnya. Nah enggih. Kalau alasan lah kenapa imbah subuh dilarang sembahyang sunat kecuali sampai nang waktu Isyraq tadi timbul matahari tadi karena imbah subuh itu karena ibadahnya orang penyembah matahari. Penyembah matahari itu matahari timbul bila waktu timbul mataharinya waktu nang fajar itu sampai timbul mataharinya sembahyang bahasa kitanya. Nah menyembah matahari. Lalu napa syariat kita agama Islam haram hukumnya sembahyang sunat ketika imbah subuh. Nah itulah. Cuma kan ngaran ada pulang batakun. Orang sudah bersubuh cuma orang seorang belum. Nah, artinya orang sudah subuh sudah dilanggar. Seorangnya nang sembahyang sunat qabliyah subuh dulu sebelum subuh kaita. Boleh lah. Boleh karena kita belum bersubuh. Kita belum bersubuh. Lah, orang mudah bersubuh. Cuma kita belum. Tetap aja sembahyang sunat subuh.
2 rakaat kan hanya sembahyang subuhnya 2 rakaat. Nah macam itu lah. Tetap karena waktunya masih ada lah, lain waktunya kada ada lagi. Nah ya lah, ini waktunya habis barak sudah, jangan sembahyang sunat salang langsung sembahyang fardunya. Nah, atau sembahyang qadaan kada abang aku jangan kena qadaan subuh aku kada juga sembahyang sunat jangan juga. Nah ya lah ini. Nah sudah. Jadi imbas subuh itu kada ada apa dilarang sembahyang sunat sampai timbul matahari tadi. Nah ini. Kalau bang sembahyang hajat imbas subuh haram, sembahyang tasbih imbas subuh boleh. Nah ini. Sembahyang qadaan bang imbas subuh boleh. Nah, kenapa sembahyang qadaan hukumnya wajib? Nah, itulah. Kan tadi sembahyang sunat imbas subuh kan sunat. Garis bawahi. Berarti sembahyang qadaan boleh. Boleh aja. Nah, ini. Sudah itu yang pertama. Yang kedua inda tulu'iha hatta tatakamala wa tartafi'a qadra ramhin. Mulai karena ketika timbul matahari tadi sampai sempurna, sampai terangkat sekira-kira 1 galah atau 1 tungkat tumbak tadi. Jadi mulai timbul matahari, ketimbul matahari kena sampai tak angkat sedikit kena kan itu masih kada boleh. Inggih sampai karena nang waktu timbul dan waktu terangkat tu ada pulang jaraknya. Mulai nang tak angkat sekira-kira apa tadi segala sekira-kira 1 tumbak tadi hanya waktu isyraq. Nah macam itu. Jadi nang sasalanya waktu isyraq lawan timbul matahari itu ada salahnya jangan juga. Kalau pak asal timbul aja nah sudah ampe jar waktu haramnya tahrimnya ampe belum sampai akan naik akan pulang. Nah kayak itu. Naik akan pulang. Nah iya. Sampai waktu isyraq tadi. Nah waktu isyraq tadi nah itu habis dah haramnya. Kemudian yang ketiga idza stawat hatta tazula. Nah apalagi nang haram sembahyang sunat ketika matahari cagat tuh pas di atas belum juhur. Jadi sebelum juhur tuh pas cagat. Karena waktu juhur itu galintir matahari, arti galintir itu balimpat sudah matahari. Misalnya mulai situ lah timbul, berarti di sini di tengah balimpat ke sini nah itu juhur udah. Nah amun pas di atas itu ngarannya hatta stawat. Artinya pas benar di atas kita itu masih waktu juhur belum dan kada boleh sembahyang situ. Nah, 2 3 itu. Kecuali sampai galintir. Yang keempat ba'da salat al-asri hatta taghrub asy-syamsu, sesudah sembahyang asar sampai tinggalan matahari. Imbas asar juga le. Nah imbas asar juga jangan sembahyang sunat le. Inggih kadada sembahyang tahrim waktu nang diharamkan kenala. Inggih jangan sembahyang sunat sida. Nah cuma tadi kecuali kena inggih kisahnya kayak tadi aku belum ba'asar lagi lah sembahyang sunat asar kada masalah, orang mau ba'asar sudah jadi masalah. Yang kelima indal ghurubi hatta yatakamala ghurubuha. Nah inggih. Yaitu ketika tinggalan matahari sampai sempurna tinggalamnya. Nah, sempurna tinggalamnya. Nah lalu karena hilang kuning tadi timbul habang mainan sempurna ngarannya. Nah itu hanya karena habis waktu tahrim imbas asarnya. Nah, karena waktu apa masuk waktu maghrib. Jadi ada juga jangan dikatakan karena gawian bagus gitu mah kada boleh lah. Kan sembahyang sunat itu bagus. Nah, ada boleh lah kalau kada sesuai tempatnya, kada sesuai waktunya kada boleh. Ya Allah, nah ingin baca Quran bagus benar. Cuma dalam WC bagus lah, oh kada bagus. Madhab kiblat itu bagus terus jar. Inggih ketika qadha hajat madhab kiblat nah hukumnya makruh mun badinding, haram mun kada badinding, kada bagus pulang. Nah, yalah. Nah, inggih jadi gawian itu ibadah cuma harus sesuai tempatnya, harus sesuai waktunya. Nah, yalah inggih mun tempatnya kada bagus juga kada boleh atau waktunya tadi nang kayak imbas subuh sembahyang sunat kada jangan juga. Nah, yalah inggih. Nah sudah. Jadi sembahyang sunat isyraq itu dikerjakan 2 rakaat ketika sudah timbul matahari. Jadi imbas subuh jangan langsung bawirid dulu karena sampai timbul matahari jangan langsung aja naikkan pulang mataharinya. Nah yalah inggih naik tadi sedikit hanya sembahyang isyraq. Nah inggih. Nah jadi kembali supaya menyampaikan isyraq nih kan inggih yang punya sudah jadi baca Quran jar muyak sudah. Belum jual lagi isyraq misalnya tah. Inggih mbah subuhnya ti Allah kada hayya qayyum dahulu di orang ya Allah hari ini mbah azan langsung subuh angkat takbir ya Allah inggih lalu napa kasawatan
lawas banana isyraq ini sata. Sudah aja baca Quran 2-3 lembar sudah. Ya lah engge itu jen balisah dah. Ya lah engge ada pulang amalannya berzikir sudah aja dah berapa ratus sudah berzikir belum juga isyraq lagi. Ada lagi amalan. Imbas subuh engge menyampaikan isyraq, kenapa amalannya tafakkur. Nah, tafakkur biarlah. Nah, ini memang dikaitkan di kitab. Ini sudah di antara amalan imbas subuh napa baca Quran, baca zikir, baca tasbih. Ada pula napa tafakkur sahnya. Muntung lapah dah. Tangan lapah juga sudah mengadik tasbih, tafakkur pulang. Nah, itu gawian imbas subuh. Karena tafakkur itu ibadah lah. Engge atafakkur sa'ah min khairun min ibadati sanah. Nah, engge bahkan apa bisa juga karena pahalanya tafakkur biarpun satu mat bisa menjadi pahala lebih daripada setahun bisa. Nah, engge. Jadi apa tafakkurnya senang dipikirkan apa? Hutang enggak? Kada. Engge nu ditafakkurkan apa di antaranya napa taksir kita dalam ibadah di kitab kita nang kita pikirakan nang kita ingatakan nang kita andak di hati napa kurangnya kita dalam ibadah umaleh aku nih sehari kata kerasaan tuntung sehari napa aur di warung aja engge lain dagang ada di warungnya. Ya lah ini padahal nginum secangkir aja cuma diimit aja supaya lawas. Kini minta tambahi akan pulang baju panasnya lah. Inggih, minta bang baju panasnya jar. Kayaknya gulanya bang sedikit lagi jar. Pina Hawaii tingginya jar sedikit tuangi akan jar mah itu ngarannya yang sabuahan aja dagang. Inggih kan kita ini banyak benar kan memikirkan kurangnya kita dalam ibadah pikirkan ya. Kada kerasaan sehari, kada kerasaan seminggu. Kawa kita hitung, lawan akal yang diberi Tuhan nih. Seharinya kita berapa waktu ibadah, berapa waktu nang sia-sia. Ada juga kah tagawi nang maksiat kawa dihitung. Inggi semingguan nih, yalah inggi ada juga ibadah bertambah berkurang sama kah? Nah itu. Nah inggi kita pikirkan kada apa ketika kita memikirkan tafakkur daripada taksir kurangnya kita dalam ibadah, napa buahnya maka kita bisa meningkatkan ibadah. Amun kita merasa banyak tafakkurnya cukup aja nak ini itu kan mau bertambah nak itu. Aku aja sadang saja nak kainu sudah gawian. Nah itu kan mau bertambah itu. Leh tinggi itu nang bagus apa merasa kurang ibadah lah merasa kurang ibadah kita supaya apa lalu ada di hati menambahi pulang. Amun kaini aja aku di pacangan kakaini pang seminggu habis seminggu kadang-kadang sabulan kadang-kadang satahun ya Allah ingin bertambah umur bertambah umur beparak lawan liang kubur. Nah itu bang sudah kita kada bagaduh tuha nah anum kaitu juga mikirkan karena kada tahu pang ya umur bisa juga sampai 60 bisa juga kada sampai ingin nang tuha pang nyatanya makin bagus berpikir makin berpikir lagi bila lagi ya lah gitu nang tuha makinnya. Nah jadi nem itu jadi kita bagus dipikirkan macam itu ingin pikirkan tak tunduk tak guring tafakur lah masya Allah lah ini pikirkan itu. Inggi amun tafakurnya di atas tilam tak guring. Nah, yalah inggi tafakurnya di atas sajadah ya lambat tak guring. Yalah inggi bagus. Kenapa tadi dipikirkan kurangnya ibadah? Bagus. Yalah jangan merasa banyak pada ibadah, jangan merasa cukup ibadah, merasa cukup kan mau bertambah biar. Nah, jadi pikirkan apa lagi ditambah ya. Yalah inggi banyak benar waktu nang kosong. Yalah inggi ka mana ke pengajian mana lagi nih. Betul ilmu mana lagi nak apa karena amalan kita paham sudah jadi kita semalam ingin rancang kita paham napa ibadah yang paling afdal sudah napa menuntut ilmu itulah jadi anak menambahi menuntut ilmu tambahi ya leh nah tambahi kayak apa misalnya di mana lagi pengajian apabila lagi nang kawa supaya napa makin banyak menuntut ilmu itu yang paling afdal sudah ingin bahkan tadi jadi Imam Syafi'i ingin talabul ilmi afdalun minan nafilah. Nah, bahkan untuk ilmu itu lebih afdal daripada gawian yang sunat-sunat. Nah, jadi ini paling afdal sudah syukur. Kau menuntut ilmu syukur benar. Ini bang sudah gawian-gawian orang saleh adalah untuk ilmu sampai ke mati. Nah, kada pihak istiqamah. Nah, ya leh, itu yang pertama di antaranya. Kemudian apalagi tafakur kita nang bagus menghadang-hadang isyraq, pikirkan dosa nang banyak.
tadi kan pikirakan amalan nang sedikit. Nah, kemudian lagi napa pikirakan dosa nang banyak benar dosa. Yalah inggih dosa meninggalkan sembahyang, dosa nang meninggalkan kewajiban misalnya. Yalah inggih macam-macam kita gawe dosa di mata, dosa di montong, dosa di tangan, dosa di telinga, dosa dalam hati makin memikirkan. Nah, yalah ini aku aja sekali berdosa, dusta. Lah berdosa banyak benar. Nah, yalah ini cuma kita ini kada merasakan kada mencari-cari, Bang. Jadi itu Bang waktu kita kan tanang lagi nih. Imbas subuh masih bertanang lagi. Nah, masih belum banyak lagi yang dipikirkan. Jadi bagus imbas subuh dan itu. Kalau sudah imbatang harinya tafakur, kebanyakan udah dipikirkan. Yalah ini nah macam-macam sudah yang dipikirkan nyala inggih karena sudah datang hari Bang. Dagang sayur lah datangan macam-macam sudah. Jadi nang bagus apa imbas subuh bujur salihnya. Nah itu orang alim menyusun kayak itu. Jadi tafakur itu imbas subuh salihnya. Lah inggih nang ditafakur akan dipikirkan dari apa amal kada banyak. Dosa nang banyak pikirakan, dosa banyak benar. Hari mulai balik berapa dosa sudah lawan kawitan rancak tajawab lawan kawitan rancak menyakiti itu dipikirkan. Yalah inggih rancak misalnya apa muntong berdosa rancak hati dendam rancak hati ini apa hiri dengki dan sebagainya itu dipikirkan. Nah karena buahnya apa amun kita banyak memikirkan dosa buahnya kita pacangan meninggalkan dosa tadi karena kita pikirkan. Nah ini orang yang punya kadang meninggal dosa kada karena dipikirkannya. Pacangan apa aku nikah nak akhirat dosa ini banyak. Ya lagi pacangan apa tanggung jawab pokoknya namun ke akhirat dosa banyak benar. Nah macam itu. Lah itu diantaranya toh nang bagus kita pikirkan ketika kita tapakurakan ketika imbah subuh. Nah bagus pian lah. Nah banyak lagi telah itu diantaranya tadi. Nah yang saya ingat ulun. Nah sudah. Jadi sampai Isra tadi lah mudahan kau mengamalkan pada ta'ala. Nah ini kada apa-apa pian ilmu ini ilmu lah ilmu itu ta'amalakan berarti berberkah. Kada ta'amalakan berarti tetap kita dapat pahala. Itu lah. Nah ini jangan sampai kita ini ketika tanpa ilmu itu menjadi salah satu sebab kita kada beribadah. Jadi kayak ini ilmu ini anggaplah misalnya kayak baju. Lalu napa tadi kita bentuk ilmu ini berarti besian baju. Amun tak pakai langkar lah baju banyak benar besian saminggu kada tak keliling baju. Yalah ini kada baju ituannya aja hafal kawan. Yalah ini kenapa kadang karena kada banyak. Nah jadi yang punya banyak baju bagus ya. Kawa dipakai pulang bagus juga. Cuma seandainya besian baju belum tak pakai belum. Inggih. Cuma besian masih ada harapan kaina kawa tak pakai. Inggih. Hari ini pang kada tak pakai. Kenapa jadi kada tak pakai? Karena misalnya napa kada ada waktu hendak memakai. Inggih, karena sibuk hendak memakai kada kawa memakai jadinya ingin lalu napa kada tak pakai. Cuma kaina ampis sibuk pakai ngana. Nah yalah inggih. Kayak itu juga ilmu imbas subuh sudah tulak. Imbas subuh tulak apa nurihan biasanya teh. Ya imbas subuh teh kadang-kadang subuh di pondok kapan juga teh. Kenapa demikian? Karena memang inya niatnya nafkah anak bini kan wajib juga nih. Nah lalu napa kada dosa juga di sana. Cuma napa tinggalkan israk. Kenapa kita tinggalkan waktunya kada kawan. Nah seandainya imbas subuh ke pasar sudah yalah imbas subuh ke pehomaan sawat sudah misalnya namunnya betanam nyetang hari panas ya imbas subuh tuh nyaman malaran karena saburungan karena inggih hanya timbul matahari yalah inggih misal tuh iya nang kadap tuh ya Allah inggih baya diukur sayanya napa sadapas 3 bilah mana namanya yalah kadap lah nah inggih kadap. Nah yalah inggih mandai mulai subuh sampai waktu israk sampai nang timur matahari 2 paju sawat. Inggih. Bamamaya pun paumaan menyulami betul. Inggih. Kan macam itu kan kita ini ada hauran dan sebagainya. Barangkali belum ta'amalakan, bukan kata belum ta'amalakan, cuma ada ilmu sembahyang israk. Inggih kira-kira nang misalnya nang gawian betanam paling nang umur 60 tahun 50 tahun kada kaula juga tanam.
pertama matanya kaor. Kalau pina batis nare di apa dicocok nah itu nah lah kada kawal lagi nah kan sudah kada kawal lagi nih artinya napa ada sudah jarak aku ada kawal lagi mana-mana napa digawiam lagi baik sebaik isyraq nah kaita nang bakasnya nang mana ka kantor yalah ka sakulahan sebagainya pegawai negeri nih pensiun sudah kada tiba sawatan lagi. Nah, lalu kawa ulang. Kawanya di sini kenapa jadi kawa? Karena ada ilmu. Ada ilmu Islam tadi. Coba kan kada ada ilmu ongot apa lah diulahan salah seorang apa nang digawi bingung. Nah, makanya jar kita semalam ada dua macam akibat kita kada beilmu. Ada dua macam nang kada bagus nih akibat kita kada beilmu. Satu kada manggawi ibadah. Takun ninja. Kenapa ikam kada ini aku kada bisa? Ikam kenapa jadi kada manggawi? Aku kada tahu. Berarti kada beilmu. Jadi yang kada beilmu satu lu penyakitnya kada manggawi ibadah. Yang kedua apa penyakitnya manggawi ibadah cuma kada sah. Rajin dia manggawi ibadah kayak orangnya sama Islam. Cuman apa? Ikam di mana tahu menuruti orang. Ikam puasa sunat karena puasa sunat rajin benar. Aku kayak orang juga sampai sunat itu sunat kalau jarang cuma karena kada beilmu lalu banyak karena amal ibadahnya nang ditolak. Asal puasa aja. Cuma muntung kada dijaga. Badusta masih hadinya kada beilmu dan matinya nangan puasa tuh asal jangan makan asal jangan nginum ini sembahyang kada puasa aja subuh malandau puasa sunat nang dikarasi misal kenapa jadi kayak itu karena kada beilmu sembahyang rajinan nang sembahyang hakun nang isyraq hakun nang 11 rakaat misal duha sampai hakon nang 8 rakaat nang sampurnanya hakon cuma kada beilmu kada tahu diniat nah Allahu akbar takbiratul ihram tu kada tahu nang sahjaku sembahyang duha sahjaku sembahyang witir kada tahu karena apa juga kada tahu kada belajar lah inggih tuturutan aja inggih himmahnya aja kuat cuma kada beilmu banyak Inggih. Makanya akhir zaman ini kan akhir zaman anggaplah inilah. Nah, itu nang paling bagus nang kita rancakin apa? Hadir majelis ilmu. Itu nang kita rancaki. Inggih, nang kita misalnya tak ada amalan apa dan sebagainya, amal apa? Menuntut ilmu aja. Itu banyak yalah karena apa karena apabila kita himati ibadah nang banyak itu ilmunya kada ada parai yalah kayaknya apa memandir orang lah habis pulang ibadah nang beliau tadi nang kita gawihan nya kada ilmu hanya tuntung sembahyangan kita tahu lah si anak kita hanya tuntung sembahyangan sayangnya kenapa tadi kada ilmu jurang tu yang ibadah tu makin disayang ibadah bukan ada hendak memberi ibadah ke orang lain aku aja bertuhuk menggawi jangan memandir orang jangan hiri dengki mun hiri dengki habis ibadah nang banyak tadi nang inal hasada yaqulul hasan kama taquluna al-hataba nang kaya api memakan kayu bakar habis kebaikan kita pahala sembahyang pahala puasa pahala bersedekah ada hiri dengki lainnya kada beilmu jangan dihirikan apa sayang kita mau ibadah itu hok menggawi jauh banyak yang sedikit nih ya pulang mun banyaknya makin main mana sedikit pulang mana habis mana dibariakan pulang indah indah makanya tadi kembali ilmu aja dirancakin hingga ada majelis ilmu kawa ada waktu awak tulak aja itu amalan kita akhir zaman jadi banyak ilmu aja sudah karena ilmu nurun ilmu itu cahaya al ilmu imamul amal ilmu itu imamnya amal jadi lewat ilmu kita beramal beribadah nah sudah jadi kita bukan biar aja artinya kita bangun ilmu ini sekalipun belum tak amalkan tetap masih ada bagusnya
Masih ada bagusnya. Barangkali kita minta Tuhan dan mini kata makan mudahan kaina tamalakan. Mudah-mudahan. Nah macam itu. Lah inggih semai isyraq tadi. Nah gitu contoh. Nah sudah. Cuma kalau nya kada banyak gawian le kau aja menggawi oleh. Nah, jadi kita juga ingge misalnya jam 6 saparapat tadi anak belum sekolah. Kau jadi akal-akan tah, bemasak sudah tinggal picik. Iwak tinggal nukar. Ngaleh. Masak. Duitnya guru aja, duitnya banyak aja kisahnya Allah. Banyak aja tuh. Ya le ingge amun salang baharagonnya kada mai waktunya. Jadinya ya jam 7 anak sekolah oleh. Nah, kau aja oleh. Nah, ingge sawat saja tah. Ingge laki demi tujuan sama aja kurang lebih jam 7 jam 8 juga sekolahan apa bagawi dan sebagainya. Kau aja sebenarnya. Nah, ya le ingge. Bujur kawa mun hendak. Bujur. Inggih. Jadi niat di hati oleh dan apa minta lawan Tuhan nih lah minta lawan Tuhan. Lah inggih minta lawan Tuhan artinya diberi taufik hidayah, pertolongannya Allah, kawa mengerja ibadah. Kalau ku baratan ini Tuhan yang menghendakinya juga. Nah, kalau ku Tuhan yang menolonginya juga, memberi petunjuknya Tuhan juga, yang menolonginya Tuhan juga. Inggih jadi minta ya lawan Allah Taala. Nah, ya yang mun tadi yang mun kai dipanggawian artinya munnya ditulusakan kada kawa tagawi. Nah, cuma amunnya kita dipaksa-paksakan minta lawan Tuhan kawa aja tagawi baratan. Nah, inggih. Nah sudah. Salat isyraq dikerjakan 2 rakaat ketika sudah timbul matahari. Nah, lapasnya usalli salat isyraq raka'ataini lillahi ta'ala. Niatnya aku sembahyang salat isyraq 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Ayat pada rakaat pertama surah Qul ya ayyuhal kafirun dan ayat pada rakaat kedua surah Qul huwallahu ahad. Nah langganan juga. Nah ini hafal aja insyaallah. Hafal aja insyaallah. Cuma mun ada batakon mun ayatnya kada itu pang bolehlah. Misal tah kenapa jadi kada itu karena kada hafal. Qul huwallahu aja keduanya bolehlah. Boleh benar. Inggih, qul huwallahu aja keduanya ya boleh aja. Inggih supaya terlepas dari alasan. Nah, karena alasan kada manggawi masalah ayat Fatihah. Inggih aku jar ayat tupang ada hafal jadi aku ada manggawi lah inggih. Qul huwallahu aja. Doanya amunnya hafal bagus mun kada hafal babuku kah. Nah ini alhamdulillahirabbil alamin alladzi ja'ala al-yawm 'afiyatan wa ja'a bisyamsi min matli'iha Allahumma razzuqni khaira hadzal yawm wa dafa'anni syarrahu Allahumma nawwir qalbi bi nuri hidayatika kama nawwarta bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Itu doanya lah. Nah isyraq itu doanya. Nah inggih. Nah jadi itu awal sembahyang disunatakan imbah subuh, cuma imbah timbul matahari sekira-kira setombak tadi. Nah, kemudian yang kedua ada namanya salatul duha. Nah, ialah sembahyang duha. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala kita ilmu yang manfaat dunia akhirat. Mudah-mudahan kita senantiasa diberi Allah taufik hidayah dan mudah-mudahan kita kaum mengamalkan ilmu yang ada dan mudah-mudahan kita diistiqomahkan dalam mengamalkannya dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita hidup beriman sempurna, mati membawa iman husnul khatimah, mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masuk surga bigari hisab bersama Rasulullah dan dikabul Allah beserta para wali-walinya. Dan mudah-mudahan kita barataan ketika bukan segala hajat kita, mudah segala urusan kita, Allah taala urusan kita yang halal dan mudahlah mendapatkannya. Mudah-mudahan kita barataan Allah mudahkan barataan kita ziarah Makkah dan Madinah. Mudah-mudahan kita barataan selamat dunia dan akhirat. Amin.